Háskólinn á Akureyri og Jafnréttisstofa efndu í vikunni til málþings heimilisofbeldi og áföll. Málþingið var liður í alþjóðlegu 16 daga átaki gegn kynbundnu ofbeldi. Yfirskrift þingsins var börnin njóti vafans. Ofbeldi bara vandi sem við þurfum að viðurkenna til staðar. Og þegar svona átak fara af stað þá kemur það yfirleitt í ljós að þetta meiri vandi heldur en okkur grunaði. Hversu útbreitt er slíkt ofbeldi? Já, þetta töluvert útbreitt. Talið af einn af hverjum sex drengjum verið fyrir kynferðisofbeldi og einn af hverjum þrem stúlkum. Þannig að þetta hefur víðtæk áhrif inn í samfélagi. En ef við miðum við nágranna þjóðir, hvernig er þá ástandið hérna? Sko, þetta svipað allstar. Ég var einmitt í tengslu við þetta verkefni sem við erum að gera hérna í sambandi við þetta átak. Þá var ég að skoða rannsóknir eða svona það sem kallaður safngreiningar allstar að úr heiminu, sérst rannsóknir sem sína svipaðar tölur. En það fer svolítið eftir hvort þú skoðar tölur í opinberum skýslum eða hvort þetta svona sjálfsmat skýslu sem að skoðar eru. En þeir sem að verða fyrir heimilis ofbeldi að hvaða tægi sem að það er, hvaða úrræði eru til staðar hérna á Íslandi? Það eru ýmis úrræði til staðar og við eigum náttúrulega að vera með kerfi sem að grípur til dæmis börn sem verða fyrir heimilis ofbeldi og við eigum að vera með kerfi sem að getur brugðist við þegar það grunur á slíku. En það bara spurningum, við erum með, við höfum bætt okkur mikið, það tala svo kallega suðurnesja leið sem við erum búin að taka upp til dæmis hér á Akureyri, þar sem allir verkferlar eru mun skýrari og sem hefur skilað sér á jákvæðan hátt. Þannig að við erum á réttri leið, síðan er það ýmis félagasamtök og grasrótasamtök sem að koma þarna inn í líka. Þannig að leið og við opnum gluggan og við opnum fyrir að þá eru ýmis úrræði í boði, svo sannarlega. Er munur eftir kynjum hvort að leita sér aðstoða unglingar? Já, algjörlega sko. Það eru fordæmi fyrir því að kvenfólk hafi leitað sér hjálpar og umræðan hefur svona meira snúst í kynferðisofbeldi gegn konum. En á síðustu árum þá höfum við orðið meðvitaðar það að karlmenn verða líka fyrir kynferðisofbeldi en þeir eru sko ragari við að stíga fram. Þeir verða fyrir miklum fordómum og það svona ákveðna staðalmyndir sem eru í samfélaginu hlutverk karlmanna og svona ákveðin mýta að þeir verða ekki fyrir nauðgun en þeir verða það svo sannarlega. Hvernig sýnist ykkur skólakerfið bregðast við, til dæmis ég grunnskólakerfið eða framhaldsskólarnir? Ég held þetta horfa allt í betri vegar. Bæði er aðgangur að fræðsluefni að verða meiri og svo eru bara fagaðilar farnir að fara inn í skólana og ræða þessi mál. Þannig að ég held að þetta horfa allt í betri vegar en ég held samt sem það eru líka langt í land. Það eru allt að fáar tilkynningar frá skólum. Og hver svo sem ástæðan er, sko, annarkvort kennar ekki nógu vel upplýstir um einkinn og hegðun því að var ekki verið að nefna það einmitt að athyglisbrestur og hegðun og vandamál barna séu inn í 3% af sérstökum námserfileikum en restin má rekja í einhverja áfallasögu. Mm. Já. Hafa krakkarnir í einhvern vettvangu til þess að segja sína sögu? Það kannski það sem að, við erum búin að vera ræða á þessu málþingi í dag að nú eru börnin okkar komin til dæmis langt fram úr okkur jafnvel varðandi tölvutæknina og það þau geta náð sér í ýmislegtar sem er kannski ekki eitthvað sem við viljum endilega þau séu að ná sér í en það er þá spurning að við séum til dæmis að nota þann vettvang til þess að þau geti einmitt tjáð sig og auka það aðgengi enn frekar. Þannig að það er akkurat það sem var til umræðu bara hér áðan í síðasta erindi. Við þurfum að vera með einhvers konar síðu eða eitthvað þar sem þau vita nákvæmlega hvert þau að fara því að þetta kannski úti en þau bara vita ekki af þessu. Að búa sérst til heima síðan sem börn geta sótt sér upplýsingar, þau sem eru annaðborð læs og tölvufær sem þau eru nú mjög snemma í skólagöngunni. Mm-hmm. Hvað viljið þið sjá að gerist í þessu málaflokki á næstu misserum?
Sko, erindi okkar fjallar sérstaklega sem sagt úrræði fyrir kallmenn sem vera fyrir kynferðisofbeldi. Og þar náttúrulega, maður búin að vera kannski svolítið upptekinn af því núna síðustu vikurnar, þar vill maður náttúrulega bara sjá að fleiri bara stígi fram og við þurfum að vera meðvitu hvers konar úrræði hentar fyrir kallmenn og þá kannski ekki bara í tengslum við hérna þolendur kynferðisofbeldi, heldur bara kallmenn almennt sem verða fyrir áföllum. Mm-hmm. Þeir eru síður að leita sér hjálpar og við þurfum að komast að af hverju og hvaða aðstoðu myndu þeir vilja sjá. Já, einmitt. Hægt að hjálpa þótt sárin séu djúp? Já, það hægt sko. Auðvitað fer þetta svolítið eftir alvarleika brotana en hérna með réttri aðstoð þá hægt að eignast mjög gott líf.